Halo guys, kepada semua teman-teman sahobi, sanak sahobi, jangan lupa sama-sama kita melihat arena perburuan bersama-sama saya, Lord Adi. Dan jangan lupa like and subscribe channel The Argomal Channel. Oke guys, jangan lupa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamak-mamak, dunsanak, sahobi kasadonyo, baiak nan di kampuang ataupun nan di rantau, mudah-mudahan mamak-mamak dalam keadaan sehat walafiat dan lancar dalam melaksanakan aktivitas sehari-hari. Basuo baliak kito di Algomar Channel. Kini kito baburu ka daerah Talago Gunuang, Kecamatan Tanjuang Ameh, Kabupaten Tanah Datar. Baa bana keseruan baburu kito kali ko, salamat manyaksikan videonyo. Semoga mamak-mamak terhibur. Oke, terima kasih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak sadonyo. Kini kito masuak ka lokasi pagi, yaitunyo buruan Talago Gunuang. Kito masuak dari Balimbiang. Semoga buru kito kali ko basoso. Kalau lah nampak ari, yo, kuniang kalabiahan tu, kareh kalabiahan tu. Nampak nak kawai. Aqua! Aqua! Ya, iyalah, pasti. Berarti tambek jalan tu. Wah, urang kanjiang kateh tu, ah. Wah, urang modok situ, ha. Nampak urang, wah, urang lari, wah. Urang manunjuak, urang manunjuak. Kama urang manunjuak ni, kama? Makin, ah. Injak le, ha. Ha. Ah, tua, tua. Ha, tu injak elok-elok dah. Oh, jadi. Pian, pian, pian. Kalau mak, bukan dia, mak. Boleh jaleh lah tu. Dia yang bukan. Alah, dengar. Kalau kata ini, kata kalau dengan. Ah, tu kanjang. Inilah lawan doang. Hah? Magun lanjang. Jalan. Agak, eh. Agak. Buka. Buka. Buka, Pin, buka, Pin. Buka, Pin, buka, Pin. Wih, kuat, Pin. Kuat, kateh kena. Anjiang, Pak, panek tu, Pak. Si anjiang tu. Ini carinya jalan serang. Jalan. Hah? Kateh! Aui! Ah, tu. Andai kadiak lalu. Kuak, sobok den diam lah, kuak. Kuak, kuak. Eh, kamu boleh nyingkuh. Hai! Hai! Bukalah, anjiang baliak, buka, anjiang baliak! Bukalah! Ah, buak! Buak! Ha. Buka lah dah. Aku juga. Nampak sah, nampak. Kayak aneh. Jago di baliak, baliak, baliak. Jago di jalan. Jago, jago, boy. Jago di ateh. Jago, jago di ateh. Nak video ni ah. Kadang, kadang. Serang elok kadang. Nama dia? Oi, ni lah lapeh mudiak. Urang lai tabah mudiak. Gadang, gadang. Lah lapeh ka jalan, lah lapeh ka jalan. Tu urang banyak tu manompian anjiang bawah tu. Hah? Urang banyak tu manompian anjiang situ, jadi mungkin lah lapeh ateh. Hah? Eh, nampak kan dia? Yo, nampak. Ko, ha. Ko, ko. Kadang dia. Yo. Nampak kuduak jadi anu tadi. Alah, lah, lah, lapeh. Lapeh, Mak, lah, lapeh. Lah, lapeh kadang. Lapeh, lah, lapeh kateh. Lapeh, Mak. Lapeh ka sabaliak, lapeh. Nan gadang ko? Nampak lah. Patah, banyak patah, ha. Sanang ati aniang. Tah, tah ka jalan tadi, yo. Tingga duo ikua lai. Duo sabuk caniang. Oh, di bawah simpiang. Wek. Woi, wek. Wah, lah. Nampak ah kaduonyo dah. Akan pindahan tali yang tu, nan ketek dah, nan ketek. Kama? Tak. Dah.